Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 13 tarík Novembor, bicíbbar. Onorár hañsé kessú news loiyaré házir óiyi Arkan Rohingya Public News or torfóttun. Ziyán ekkán yiánte hoiddin foijjonto óizar goidde bot dhufi giyé Longkawi hoóde zaga híyanor mazé. Hé bot híyanottún fañszon mora lac abar notun gorí faiyé buli hoiyóre Malaysiar riport motafek zana zar. Hé botottún duzon lacoré faiyé dé buidbaror házinna buli hoiyóre ziyán niki Malaysiar riportar ókkol asé ítarar hotá motafek buzá zar. Aró hoódde ze tinnúa manúic lot faiyé, é tinzon házinna ódode hotún fore goríyoré mane lot faiyé buli hoiyóre ítarar riport motafek zana giyé. Aró Malaysiar torfóttun hoódde ítararé 5 din foijjonto tuat así, dhoóñr dhoóñr boro boro Malaysiar ofisar ókkol lamiyaré aró bibinno dóronor córkar ókkol lamiyaré operecon ókkoloré solai zar buliyó hoiyé. Aró ítarar torfóttun hoódde ziyán ekkán gura bot accíl, é bot híyanor modde 70 zon moto manúic accíl buli hoiyóre ítara news ókkolor modde leká motafek zana giyé. Héçe bútottun total 35 zon mora lac faiyé buli hoiyóre ítarar riport motafek zana zar. Héçe bútottun aró 14 zon zinda lot faiyé buli hoiyóre zana zar. Tóile añára buzidde motafek 35 zon loiyaré 14 zon loiyaré 49 zon. Ar 21 zon ze manúic niki asé, é manúic ínoré aij foijjonto tuai no fa buliyó Malaysiar riport motafek zana giyé. Añárar Rohingya ókkolólla buli beca beci ekkán ocántir hotá óilde, ziyán ekkán 300 plus manúic loiyaré bot accíl, hé bot híyanoré etodin foijjonto bot híyanoré ítara tuai zadde, aij foijjonto bot híyanoré tuai no fa buli hoiyóre Malaysiar ofisar riportar motafek zana giyé. Myanmar Arkan state or bútore ei terrorist group uggúa rulor bainné buli hoiyóre zana giyé. Ze manúic niki Bangladecor mazé zaibolla sar, hé manúic ín Bangladecor mazé zai faribó buli hoiyóre ítara uggúa rulor bainné buli hoiyóre zana giyé. Myanmar Arkan state or bútore ziín hodún ei terrorist group asé, ítara Butidong ar Mondhúttu manúic ókkolóre aái failleyó, ziyán ekkán Hoiyasúri hoóde zaga asé, hé zaga híyanottún aij foijjonto niyoli dó no faré buli hoiyóre zana giyé. Ziyán niki Hoiyasúri buli hoiyóre zaga asé, é zaga híyanottún ei terrorist group e kiyólla zaito no dé óile, ziín niki group ókkol asé, ítarar loiyaré át asé buli hoiyóne, ek cáttar bútore Mondhú ar Butidongottú zaito dileyó Hoiyasúri hoóde zaga híyanottú zaito no der buli hoiyóre zana giyé. Ar ziín niki Bangladecor mazé manúic aibólla buli sar ek cáttar mazé, é manúic ínoré tókañca ókkolóre sói mariyóre bicí ítara security dóro goríyoré di feçár buli hoiyóre zanaiyé. Fúañra aró Bangladecor bútore aiyédde óile ítarattú 10, 12, 13 lak éilla éilla kessú thiañré diyóre ei terrorist group ore aá foré buli hoiyóre zana giyé. Aijjar hóbor óilde dur, one zodi notun ói dóile añárar channel ore subscribe gorí di rakó, zeénke añára video ar news ókkolore tulonor fore fore onor cámme za.